Tayo. Tayo na dyan. Very good. Uwi na, uwi. Kitty. Ano mo si Alden mag-sit? Ayun, nag-sit na. Okay. Wala pa. Hindi na nakakain si Resme. Okay. Tignan natin yung maliliit. Ayun. Saan yung iba? Asan kaya yung iba? Hi. Hi. Kuchoy. Ay, ayun. Ayun. Kuchoy. Tara dun. Tara dun sa bahay nyo. Dali. Bilis. Oh, bilis. Oh, naiwan ka na. Naiwan na si Alden. Alden. Tambidi-didi. Tambidi-didi. Churut-churut. Tambidi. Ay, kamot-kamot. Oh, wag mo naman, wag. Ito yung girl. Ito si Ibana. Girl. The only girl. Ito yung leader. Naging nangunguna. Bakit? Bakit? Tawag mo nga sila. Turuan mo mag-sit. O, dali. Sit. Dali, ayun o, turuan mo si Alden mag-sit.
Ayun, nag-sit na. O, yung iba pa. Yung iba pa, turuan mo. Tawagin mo. Sabihin mo, kutsoy. O, diba? Lalapit sila pag kutsoy. O, sit. Aaway niya yung kapatid niya, oh. Hoy, Alden. Ito si Ding Dong. Ito, si Ding. Si Ding Dong to. Yung isang itim. Yan. Si Aljur. Tsaka si Jericho. Ay, babae, lalaki yata yung isa. Si Ibana. Aray, ba't wala kang pasok? Ba't ka nag-absent? Kasi pupunta kami ng Intelo. ha? Hindi naman. Akala mo pupunta kayo kay Lolo? Niloko ka? Maglalaba lang pala si mama mo. Hindi pala pupunta ng sementeryo eh. Ano, natulog na naman si Aljur, oh. Sinamahan ni Jericho. Tawagin mo sila. Kutsoy! Ta? Si Aljur? Ay, si Ding Dong? Ding Dong! Tawagin mo. Oh, sit. Oh, nag-sit na. Ayun na si mama nila. Oh, ayun na si mama. Dede na sila. Huwag ka dyan na rin, Nesmi. Nesmi, dusog ka dito. Nesmi, dusog dito. Para hindi sila maano dyan sa semento. Padede ka muna, ah. Payat mo na, oh. Hindi ka pa nakakabawi. Malakas naman siyang kumain eh. Yung nga lang nagpapadede talaga siya. Oh! Nako! Nesmi, hindi kita bibigyan ng ano mo, ha? Sige. Ano, padede ka na lang. Ay! Bad! Ah, dito, balik! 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 Shh! Oy! Babalik din yan. Pag hindi na nakita si mama nila, babalik yan. Balik! Uwi! Kutsoy! Kutsoy! O, yan na. Kutsoy! Diba? Sabi sa'yo eh, babalik sila eh. Kutsoy! Marunong yan bumalik. Oh. Kutsoy! Kutsoy! Very good. Very good. Yung dalawa, oh. Kutsoy! Very good. Yung isa, nagsi-CR doon. Ayun, oh. Hey! Kutsoy! Kutsoy! Ding Dong. Si Ding Dong? Ay, ay. Dalawang black. Ito si Aljur. Si Aljur tsaka si Jericho. Jericho. Tama ba? Si Jericho. Si Ibana yun, oh. Ibana. Si Alden. Alden. Pero ang kilala nila, Kutsoy. Kutsoy. Kutsoy sila lahat, Kutsoy. Joy. Kutsoy! Joy. Ay! Joy. Na. Ayun na, oh. Papalitan na natin yan pag natuyo yung mga nilaban. Oy. Kating-kate, ah. Oy.
siya? Muta. Yun, kanina yun. Balik ka na, balik na dito, balik. Balik. Very good. Very good dyan, yo. Babalik yan eh. Yay. Hindi na yun. Kita yung mama nila pabalik. Siyempre, ganun talaga hindi sila iyak. Pag hindi na nila nakita yung mama nila, hindi sila iyak. Kasi ano sila, strong sila. Ha? Brave sila. Sila oh. Yun, kakain nila dito. Doon sila din sila magsi-CR. Diyan sa mga damo ay dahon. Doon sila nagsi-CR. Ikaw, saan ka si CR? Doon din. Doon din. Hoy. Kuchay. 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 Kuchay, kuchay. Kuchay. Kuchay, kuchay, kuchay. Pinapanood niya yung chicken, oh. Ayan. Nag-aabang siya. Nood ni mama yung picture, ano mo? Dito, papanood niya. Ako din. Nag-skip ka ng ads, no? Hindi. Hindi. Very good. Para may pambili tayo ng dog food. Dog food nila Alden. Laki na nila. Nila. Bakit dapat nila alaki? Yun, matigas na food. Oo, hindi pa sila pwede doon. Malaki lang. Kuchoy. Kuchoy, kuchoy, kuchoy. Bigan mo. Bilis, nauuhaw na sila. O, tama na yan. O, dali. Tayo na, tayo. Tayo. Tayo na dyan. Very good. Very good. Very good. Very good, Hindi umiyak. Hindi umiyak. Ikaw. Iba na. Cutie.
Oy! O, balik. Sinundan nila yung tatay nila. O. Pitbull! Pitbull! O, dali. Kilala nila yung tatay nila. Kilala nila. O. Balik dito. Uwi na. Uwi. Kuchoy. Kuchoy. Uwi. Kamukha ni Pitbull, oh. Kamukha. Ayun, tsaka yung isa. Uwi. Uwi na, uwi. Dali na. Bakit sinundan nyo si tatay nyo? Dali na. Very good. Pitbull liit. Tulog na. Ay, matulog na dito. Tulog na. Oh, matulog dyan. Tulog kayo dyan, tulog. Oh, ayun na, oh. Nag-rest na siya. Listen. Rest na. Naghihintay pa rin yan, oh. Oh, isa ka pupunta. Ah, doon. Mas malamig. Mas malamig dyan. Kitty. Sit. Yung isa dun, oh. Mas gusto niya na dun. Gusto niya dun yung introvert. Cutie. Cutie, toot, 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 toot. Cutie, cute. Oy. Gusto mo dyan?